Pesu, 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 suud mengkeb. Eh, Radén Cupak. Bawané malih pisan. Pada mengipu di Wanaru. Tugas mendak Radén Galuh sih gitu. Aduh. Dwagung istri durus-durus medal Palungguh Cokor I Ratu. Daji! Eh, dija kan tadi. Sakit kuping penonton nyantut. Saja tuh. Dajil, dajil, dajil. Apa, apa, apa? Yuh, cap cicin. Sampun ramé semetoné nonton. Sampun. Ramé, ramé, ramé sajan. Sampun ramé semeton iki tepuk tangan pameriah karya di Pura Dalem. Ah. Eh, tadi Pura Dalem. Di Pura Dalem. Pura Luhur Pucak Geni. Pura Pucak Geni. Nih bapak nih ngurin lemah gebeknya bapak. Eh, Dwagung istri. Nih lengar rika tolé adané. Dajil. Titiang. Dabak ngomong, dabak ngeraos, engan ya dengan toplok bangké nasnya. Oh, daging bangké. Daging itu di rumah sakit Ruang Ayo. Inggih, inggih, terus medal Ratu, titiang ampun sayaga aja dua. Beli, negak ibu beli. Pusengane. Cara montor sing tang menik. Gitu. Rare sonang. Oh, lén, mula beli lén. Dajil. Ya. Nah, cara mantri, cang. Woi. Tumben iki, tumben. Ayo, monggo, capcus. Nggih, terus penabuh. Alang sing anyar. Pamulane. Anyanan gandeng. Udah, berjuang PC, Pak Depi. Dajil. Iya. Kenapa itu? Ajinya gatel kayak. Nih, ibunya aja sih cocok nih. Ika berapa nih sana? Mau potret aja. Potret, potret. Aji paman, ya kayaknya udah kosong, ini nyonyok ya, ha. Dajil. Titiang. Ibu, jero mangku? Jero mangku istri? Lunga kija niki? Jangan lo dulu, keterangan. Segera gue ngaji mangku. Segera jero gedé. Wih, ratu agem. Aji, sayang. Dia nak bungut yang zoom nak, ah. Segera tuh, Bapak lihat kasih. Pak lihat, segera. Segera. Ngareh, ngareh susu, mau? Terus, terus, satu. Dayungane. sandalné. Aduh, Aji. Né mara ja. Ija beli ngalih. Tapi Aji né apa, apa kena lampu belus. Napi? Lengar Aji. Aduh, Dwagung. Nak dané makelo meleng di kénten Mataram. Apa tuh? Manusia tanpa rambut. Ah, kenapa yuk? Paman Agung. Kan kéngkén nanti. Ya, oh, alih, oh, jangan. Paman Agung. Melengis gati, Paman. Aduh, aduh, pantes ilang nyuh santun di jeroan. Wih, ical atuh. Ini dini ngoyong. Macam perawadan lu aku istri. Nyuh dah sila yang mondok dan nyuh dah sila. Oke, oke. Oke, oke, oke. Kéné. Sudah, ampura dahat nggih, Aji nggih. Aji itu dari jero dasar. Sing kayun Ratu Betara nyeneng. Ada gitu? Kan belik tuh. Wah. Jangan pikir ada sing kayun nih, Don. Segera. Ada senang nih, Don, itu. Oh, adi senang. Sang Hyang Licin. Wah. Dija polih semeton cara niki di Sri Bupati. Dija polih. Beli kaman jalan lima, beli klepon kobong kasa. Artinya? Yang depan dari pergina penontonnya luar biasa, tepuk tangan niki semeton duwé niki nggih. Antusias pengkuda bang atur ngayah di Sri Bupati. Pengkuda. Beda aja nang bed loden. Tilah wedang caperes di Bangli. Mungkin kau. Nyemledek. Kénten. Segera tuh. Jero mangku istri titiang. Nggih. Duh, Ratu. Né kan lo jero mangku, ah. Punapi? Sik ya, nak lihat jero mangku, ah. Punapi, punapi? Kalau meningih, mau kéné tangan. Tawang kalau kéné. Punapi, punapi niko? Kalau jodoh aja gelang emas. Takon aé. Ampura tuh. Asli nika napi di Shopee tuh? Wah, aduh. Wih, asli niko asli. Pisaka aja lo rumah tuh, Bang, beli. Pisaka punapi? Oh, bedeh basang yo. Napa wénten? Kadén cap lain kena tina. Man? Di Shopee beli tak ikat sih. Shopee nu masih dulu, dulu. Segera tuh Bapak Pecalang saya. Yes, yes, yes. Dejil. Enggak, enggak. Cingak nak, bapak nih, perlu aja wanen, bapak nih. Wanen. Kedidian pergi sekolah geng dong. Napi nak medio sami? Engin. Penonton berkelas. Kelas apa? Di kelas ekonomi. Maksudnya? Eksekutif. Eksekutif. Kelas bisnis. Bisnis. Eksekutif melinggih dauh-dauh nih. Dauh-dauh nih. Ekonomi ngriki sami medamuhan. Kelas bisnis tios. Iya. Oh, sing kangin, sing kajo. Bisnis dibagi dengan dua suku kata. Dua. Bis dan nis. Bis. Bisikan. Nis. Niskala nya kerauhan betul. Ada. Dia nak, gitu nak. Terus, terus. Dejil. Titiang. Aija ngaliang saih cara di Sri Bupati. Ngaliang saih. Ijo alih sing ada. Alo ngaliang saih. Ija li. Lon. Lon. Lon ada. Ada. Ija. Wah, tadi kamu dijo ke tadi, tadi. Jani cingak na bebecik di pura jani gedong baru. Pidan ugané calon arang mengeledak cang di jabo tawang beli. Adi bisa. Ujan ngemel no. Ujan ngemel apa? Kénten apa? Cik, iki mungkin pelinggih ini. Kayaknya kan cang kalau dari PKK nih. Nih, nyén nggak sing cocok nih, no. No, durus, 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 tualit, durus, durus. Dengan PD-nya. Tuh, tuh cingak pi tuh bener ngaba cawédang tuh PKK nih ngaba tempeh tuh. Oh, ngaba wédang. Tuh nih jadi makinyuk tuh, nah. Wéh, mati makinyuk nih kang tua. Ibu segera titiang. Tuh cingak beli. Tuh di panitia, oh, nganggo name tag. Oh, nyak ben pas di sela-sela nyonyok di sini name tag. Wéh, ini mana PKK? PKK. Padat. Padat. Kental. Kental. Kemung. Kemung. Cuma tiang kios tuh. Napi? PKK. P. Persatuan. K. Kaman. K. Kebaya. Bagian ngurus kebaya kamu. Sajo, yén pidan ni ke pura. Mau gebong apa, mau cuma cang basang bé lén jani. PKK muda-muda. Oh. Mau kebayané cén anggo jani. Oh, belén di basang bé. Belén. Bo maju. Bo maju, tapi Jalané kan itu. Menyang. Dejil. Iya. Ngiring ya masalah. Iya. Dua satu. Iya, nak ngiring masalah ijo. Iya, ijo nak ngiring. Di belakang. Oh, di belakang. Duduk. Ring tiang nak ada password. Apa? Punto ganteng. Duh, Ratu kéné jadi ganteng. Passwordnya tios tuh. Tapi luwak wet kopi, kopi luwak nggak bikin kemu. Engké nggak bikin kemu, kita potongnya cara dream ngeliling, mai. Bangun. Mai. Bapak pecalang menang rika nggih? Menang. Menang rika nggih? 12. Orena bangun Pak pecalangnya. Adi. Sing dua ribu. Ono sekitar seken bangun. Seken bangun sih stop jalan. Nah, niki ampun tiang penabuh sané saking napi niki sayang? Saking riki. Ya, saking riki. Oh, nggih. Sugro tuh Jero Gedé sayang. Jero Gedé. Nih penekek penabuh nih nyén bani. Nyén bani. Asal bani keplok nasi suling. Bapak nih paling duweg. Nyén. Nih bapak pandai. Bapak paling duweg. Decil. Iki ya. Ayo, monggo. Turun. Tarik. Ngasaran. Lemoh. Decil. Ya. Jén tolih, jén tolih, jén tolih. Méngsong ke kiri, kiri. Méngsong kanan, kanan. Maju, mundur. Tadi. Atas, bawah. Ama babahan. Asemiane ledeng alon. Mundur. Wah, joh saja. Asik. Asik, tepuk tangan dong buat penabuhnya. Nih, marah aja. Tuh, Ibu PKK. Oh, pakai semangat ini. Asik, ayo, Bli. Isih teng omah rijasa. Kadi tadén. Mundur. Wé kadék, eh! Jero Wayan, Jero Wayan, medal Jero Wayan. Eh! Cik kéngkén to, Don? Kal munut Ida sesuai ning di kéto kayak Jero Wayan, Jero Wayan. Sudah kéto nak munut ratu, ratu, ratu istri, ratu lanang, terus setrum listrik. Eh, ini lanang kedon, ini lanang kedon. Méméné, méméné, méméné. Punapi Jero Wayan? Kéngkén gén dadi. Oh, ada istri itu sama. Punapi itu? Ah, jero lanang. Punapi kéngkén. Kapler, kapler tuh. Adi. Benyah latih. Tapi dia nak kéto beli sugra apa kula di nak wénten malinggih ratu istri ratu lanang di jeroan. Ibu, wédangnya, Bu, sayang. Dikongé. Né maro pait sa kopi ya. Gé, gé, kopi gé. Do, do, do lalah né nah. Bu, Bu, tiang nagih sing és kopi. Eh, eh, beli. Es ares tadi. Dan do acara ibi. Kéné semeton ija beli mangaliang sai pedampiak semeton riki. Ijo. Ané masolah mangkin napi? Napi? Samuan Carang Sari. Samuan. Sareng Betari driki. Patut di luhur pucak geni. Ajan, bener beli ngawag-ngawag nyén. Momen bungkelo betul. Jani kan ngidang napak pertiwi. Udah beli celapat-celapat. Eh, beli kija tuh. Nyén tuh. Beli. Apa? Tawang tuh. Eh, sopo? Eh, sopo, sopo? Dit, tolongin, Dit. Kenapa? Tolongin, Dit. Aku mau pipis. Saur ini kayak di Jarwo. Eh, ini saur ini. Yang sabar ya, Bos. Aduh, Bang Kene. Asal Bang Kene sing ngidang ajak sabar. Engkén. Harus langsung tuh. Adi? Macelep kusut. Héi, kéto lén. Engkén? Sing ngidang sirep, ulian adi. Salam aruh. Dia macam-macam. Bupati, jangan aja gubernur, cang, apa, DPR, cang, sing kéto, anu, Punapi? Penyanggra. Oh, punapi? Ija nyingak penyanggra kéto, jumen jani nepuk penyanyi garap di lemu. Eh, paling luung to ben lemu, pakaian mati, pangaluh nak jani, bo. Oh, test drive dulu. Masa? Nggih. Beli menang test drive. Ah, toko maro nganten. Aku kan dia nganten, cang ngigel sing bayah. Sing bayah? Eh, kan mau bayah, cang, eh. Aji 2M. Apa tuh? Makasih, makasih. Nah, nah, sai, sai, sai kéto nah. Ai cepok ke cang sing juari ya, Ben. Apa mendapat cang bayah? Apa utang budi, cang? Kayaknya nggak masih kalau dari PKK, cari di istri bupati. Oh, nyén calon kurenan, eh? Gus Eka. Cakep tuh. Aja Gus Eka. Tapi cang ore cang wi Gus, lén umahna kita cang. Asli nyak, nyak, cang, cang, jakut kan Pak Lengar nyén. Kebuang Pak Lengar, eh. Eh, kedek nih. Hahaha, putih crit, crit, crit. Iya, lo masa cang aja bapak-bapak. Hehe, maaf ya. Eh, engkén ade. Sing nyak. Sing nyak. Sing nyak ya bapak-bapak. Ai sing. Lén parfum Pak Lengar. Apa? Ados medios nak suji nak ngelah usaha babi. Api usaha babi, api ya. Gus Eka apa parfum nih? Ye, Gus Eka napi? Butterfly. Oh, butterfly. Pak, yén Bapak Lengar lén. Ye, medios. Balsem. Eh, aduh. Cekawah. Aduh, Gék sayang, kiap nggih. Gék kiap ngantuk. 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 Saking napi sayang? Oh, saking mriki. Kiap nggih. Yang berkiap budal nah. Wéh. Tiang nak wéh aduh, di sini lagi, Gék. Pedalem nak mriki. Eh, ntar add WA-nya Wi ya, sama IG-nya Wi. Ntar kalau udah di-follow, Wi blok ya. Begitu. Mana Wi? Sayang tuknya. Tuh. Wi dia nak makenyang kan terus uling marep pesu makenyang ngop nak kapa-kapa nah eh. So, isis gigin Wi gitu sayang. Hani. Hah, jangan gitu. Apa sih Wi Kipli nenek nak? Cok. Eh, Adi Kipli. Masa dikituin tahu? Ah, jero mangku. Ingat, ingat. Nih, anu kan di Kipli nenek nak. Adi Kipli sing to. Nyén. Suneo. Eh, eh, sayang. Tuknya. Iya. Eh, Topan. Gede mukanya. Ini manis kenyam Wina. Ini marah aja saya. Ini tuh galak. Gede. Eh, Ben Mani penabuh stroke kata. Ayo, Wi, sayang, lagi. Ah, oh, monto kan belum? Yuk, ayo, sayang. Tuh, ceking. Gongnya. Nah. Keceknya mana, sayang? Wuh, nih lén. Gus D mulon. Iya, Gus D, sayang. Coba senyum, sayang. Oh. Cingak beli senyum. Senyum. Oh, coba lagi sekali. Oh, patut aja bungut kecek. Lung senyum beli. Perawatan mulu. Angkel Cabani kita dak cah masih ngelah penabuh, ha? Ye, nak mula Pamor Official dalam rangka 17 Agustus masih bersama Sera Uyah Tabia. Pengerujak ada ada lele. Oh. Nak gitu, nak, nek beli, dah ngepip kan ke tukang jego kan? Ke Imalen jak isangut ngal. Weh, eh, sejak kapan Malen? Nah, asal bagai kiki main onyang lah adan. Meh sayang. Eh, sangut gedé. Jak mik nah, kemuna. Masa kita malah mik kemuna main aja gitu ya. Ah, buang gede Kipli dan anak. Eh, Sano, berubah dari di Kipli. Ayo, maaf ya kalau ada Sano diganti nama Kipli. Eh, tak bilang Wigo. Sayang. Hani. Cade kene paling demen. Kemudian ligos, ligos, sayang. Kemudian. Kemudian. Oh, kemulih. Do mulih nyenyek. Enyep kayangné bin ada calon arah di Sri Bupati. Oh, malih tuh. Ao, Wi Kipli kal ngayah. Dadi apa? Hah? Kipli ngayah. Sing ngayah magamel. Ih, berapa? Dadi watangan. Eh, aduh. Ampun kénten, Wi Kipli niki besar, besar ininya mimpinya. Oh, Pengen menjadi polisi. Oh, cocok. Polisi. Polisi tidur. Eh, Wi, sulingnya sih. Aji, Aji Mangku. Terus tuh. Bapak yang paling tua, Bapak pandai. Ya, saya. Wi, lu tepuk tangan. Oh, konten. Ini coba kesiap. Sudah di sini. Dulu, ampura Pak Pandé nggih. Ya, terus. Tapi, cenik nak jemak, cenik. Eh, sing cenik, cenik. Sing bisa nyuling, urung nyuling. Cara dagang es krim, Adi. Wéh! Oh. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami. Kipli dok. Wah, ngelon Kipli begitu. Ngelon Kipli. Usaha sih aja Kipli jadi tukang tuh gitu. Masa cang nolih ya? Isis kadi gigine nolih. Sayang, jangan gitu, honey. Ah, jangan gitu, anjir. Ah, anjay, anjay. Ulang, sayang. Asal bepelih nya di mana sekemunya. Eh, cing towel. Apa orang ke Kipli? Apa orang wi? Yang kelima. Tiga wi? Tiga. Pelih, pelih iba, pelih iba. Nah, pelih iba, pelih iba ke jam semang, bisa dagang sayur nang lot. Pedagang sayur, benar keluar wak mémé, nanti pedagang sayur gitu. Eh, Rastra. Tadi konyang buat abet rumah raga kita kengken kan tadi. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami, tiang Gék Kiki, kasarengin semeton sami, rauh mriki, wantah ngibur ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Seken beli tiang main ngorin mikir ngatur ngayah, sing gitu, telepon ke Beli Gus, yang ngibur aja Beli Ida Ratu nampak pertiwi gitu. Sing dadi gitu nama semeton, jak Beli Gus Eka, yang di Taur, tunas. Sing bang. Nah, antiang pakadi bang. Eh, lain pakai kacanya belakang. Ya, panitia, terus, terus. Ini ngatur pecalang itu bertaruh nih, Bu. Iya, terus, terus. Sing gitu beli. Oke, oke. Unta wijil padingahan. Lanjut. Menapi ada Déwa Agung Istri durus-durus mabaos mangkin titiang sampun sayaga. Baos sira rengo jani, ai. Eh, sampun sayaga, tenang lagi. Kenapa tadi ngoyong, Kipli? Nu nang sibuk nu magiang aqua. Sing, nah, cak nak sengit ni cak tukang ugal né. Ingat nah, suud né tetangisan, batel, batel, barong. Ngonying. Ngonying. Aé, Pak Lu. Sing ngonying, ngonying, watangan. Ibi muruk nak lén. Lén, ikan tu. Batel, Rano, batel, Rano, batel, Rano. Halo. Pak Lu, Pak Lu, Pak Lu. Pak Lu, ingat, ingat dong. Beli. Tiang. Dingehnya baos gelahané jani seketo. Inggih, inggih, terus. Tejak berada, grudo, goleng tuni. Ngudiang beli ngiring yang dini. Tiang tapi sepatut deh. Ah. Titiang niki menak Ratu Cokor Agung, istri. Cois gitu nah. Cois, nggih. Cois. Mulai diubur cois. Engké, Paman. Sareng dané Mengkele Madé, pang sida titiang menak punika kadi Déwa Agung Istri, pang sida matemu kocap. Kocap makayun ketemu sareng. Sekarang Beli Madé kemana? Iya, Beli Madé kan di Ah, Beli Madé. Hana hani, hana hani, sedoké bungut ci anget kéné. Beli Madé. Bungut ci Beli Madé. Beli Madé. Oh, kénkén. Masa mara uyak kari Kipli. Kén Kipli. Tuh. Ané cén. Né, né juga jengit né. Kipli. Né paling sana né kau. Oh, yang Kipli yang mini ini. Ya, ini kau né paling sana né. Kamu apain di sini wanita ini? Wéh. Masa kamu di depan umum kamu giniin dia? Ketawa kan. Beli Madé jangan begitu, malu tahu. Wih, gitu-gitu udah ngelangsak bungutnya. Iyalah mana? Iya, tak laki-laki banyak nanti kayak diperkosa siapa yang mau tanggung jawab? Gak, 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 gak. Batu salak ini men gedé ini. Eh, mana batu salak? Itu. Hah, variasi. Variasi apa? Variasi. Variasi mobil. Urin bé yang nganti. Kalau ditanya operasi gini. Bo operasi gini. Balah. Hijau. Bangkok. Jor ya. Oh, ke Bangkok. Kénkén berhasil? Gagal. Tapi gagal. Lé masalah rahim. Rahim apa? Rahim bangkung pasang, ah. Adi rahim bangkung pasang. Mana kan? Mana engké kan makanya Beli Madé jangan aja bang kasih waktu, kasih waktu kalau operasi itu 4 bulan, 5 bulan, masa 1 bulan aja disuruh operasi kan pelih dokter masang rahim tuh. Oh gitu. Berarti sing tadi cocok pasang rahim bangkung. Aduh, nepuk lemu kéné, ya minta Trisanio sama. Aduh, Trisanio, cang. Kudiang cocok nih, Dek, nih. Wih. Akéh cék latah kusu. Nak gitu, gé, nilai-nilai reputasi gé ini. Jadi gini nah. Napi? Ini cék yang saja. Aduh, Beli Madé. Main ke Penarung mi. Kemudian. Kayak ini jegég. Kemudian. Nyampan. Main lu. Ya wah, tidak Sumendro nih. Wéh, otak aja langsung. Engkén. Pepleng. Pepleng, Neng. Aja lampu merah ada yang ini. Ada jam 4 itu. Ada orang ke barat apa? Nggih, 80. Wah. Eh, 100 jadi. Eh, kan, kan uning, Jang. Di. Iya. Jadi pas yang enggal peteng saya itu. Ah, nggih. Semeton nak liu masih di Sayuwakti mapan bénjang tiang kal ngigel semangat. Bungut di. Nyi enggal saja nagih honor rasanya di ini. Ngigel nyi tengah jam nagih honor 3 juta tadi gitu. Eh, konyang kan main medem sama situ. Sama siapa? Ye, sama sekali nggak dapat apa. Sama sekali saya nggak tahu. Eh, berat saya ngomong sama saya lumayan sama beli guling gitu waktu. Jadi gini di. Iya. Pas sing nggak duduk mapan I Déwa banyak kerpayasan beli. Oh, oh, pengantin ya beli. Hah, Hani. Eh, payasan dulu, Bang. Payasan. Oh, aku melelat meni. Pas what? I Déwa kal payasan. Udah payasan, ini baju 21 juta. Wes sombongnya. Sombong. Luwih kena sesuwun bungutnya. Eh, sesuwun. Cara lewus ya sesuwun. Orang kena taing kamu apa sih namanya? Eh, ayo kita ngalih. Eh, di murah main cuma lau singgah gitu, Bos. Singgah moren kalau siapa sih ada. Bungut sih, woi. Eh, jangan bidang ngalami terlalu di lus. Ini ada aneh. Menjanjai. Oh, dia ngadepi guling. Guling. Tapi kasawut nas nih. Adi sawut. Men ndak tahu jadi. Cang masih lah mitra masih. Ini mitranya. Pak Lengar. Oh, ini lebih guling ini. Ah. Kang Wang ya, Bang Mitra. Ah. Kang Wang, Bang Mitra. Kang Wang. Oh, nah, jadi gini, bénjang kal I Déwa kal payasan beli, mapan I Déwa kal anténang beli. Ajak beli. Sing. Ajak sira. Ajak beli cupak bagus. OMG, hello, Masya Allah. Iya, sing ngajak cupak. Ganteng nih kau. Nak ganteng. Ganteng. Bagus. Misi gulo. Hai. Misi gulo. Hai. Kenapa dak mau? Bau. Kok kamu tahu bau? Ah, isi tepung. Eh, kata iki kodok. Ini kan bareng negak ajak beli cupak, Sen. Hah? Jelek ponyo. Bau. Oh, kan aku kan nggak berani gitu. Oh, beli, oh, mau deh beli kebon, kebus gitu kan ngaruang buat beli cara kambing huyang. Oh, gek ngurin negak dijak beli cupak usen ke samping-samping. Oh. Oh, ternyata bon kahne jelek, oh. Saya bon kahne. Apa? Bon sipah nih. Tak ya saya ngunguk tendo kan jelek bonnya. Udah bangun nyen sepak lengar nyen. Ada gitu. Wah, dia tumpung ya nyen. Nah, jadi gini, kalau payas meja ya kalau yu jin parfum. Sekan. Sekan pang bagus nih, dewa pang jegeg. Lan barang-barang masa kapan ya iya beli cupak. Aduh. Dulu biar munyi nyi pada nang angwang ya nyi. Nyi. Pada nyakin nya. Nyi Luh boya waria kangwang. Coba agak pada ngenyak nih. Ada nak kéto kamera lo ada di itu. Ada kamera tuh. Melu. Leng tuning merekam tuh. Iya. Kayaknya di ngerayu potong eh. Lo opak aja kurang. Latihan apa gede? Sing kéto, Pak Diolas, Pak. Ané memunyi kasar, potong nyapang. Ada gitu. Sing baka PKB-nya. Joh PKB. Joh PKB kayak tuh mau ganti. Jalan ati tua dap-dapan. Jani ke puri ngapang sida mayaseng. Énten beli. Ah, udah jadi ke puri. Mangké ke puri? Bener. Sing beli sané mangké tiang ngiringan. Jalan aja nih. Durus beli mamargi mangké. Marjaan gamelan né. Ngikelang tiang sing bisa kang wawa. Oh, muda jani misi masih umum gedé. Aduh, né mara tumbén ngatur ngayah niki luar biasa. Om Swastiastu. Oh, lén uling genah sampun luur pucak geni tongos sapi dini, apapun yang diselenggarakan di sini pasti akan menyala. Nggih, menyala. Ané ngrenang demen napi? Sebilang tiang ngayah wénten ibu-ibu, istri-istri sané nonton pasti lén bayun tiang. Sangat bangga, sangat demen. Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Cara wau nika tumbén ngayah niki di belakang nika majedog wénten ibu-ibu agak mulah jadi nika. Maktang wédang jedog wédang nika makenyem ibu nika sampun manis rasanya. Suksma Bu nggih, kopi pahit saja. Nggih, tiang request kopi tanpa gula. Tapi kletang tiang siki-siki niki ibu-ibu ternyata 80% nganggén skincare nggih. Ibu nganggén skincare? Ih, manisan tongos kadangan nika. Agat sing di unjuk cunguh kadén ten lalah. Napi Napi anaké kurang tiang kénten apa ulian sesai scroll TikTok. Wénten ja skincare merek Lingga Yoni niku. Napi? Kak Yoni. Beli ya dia ben mani semeng langsung praktek kuda ja produk Kak Yoni nika konyang beli ya. Ben mani semeng langsung masuk ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. Penasaran kan anak muda aja di tengah meklo saja intip uling song pintu ternyata praktek skincare. Pertama facial foam. Digebeg, dibilas. Habis nika masuk toner, digebeg, dibilas. Selanjutnya moisturizer, digebeg, dibilas. Terakhir plester. Suud manjus macelep ke kamar kadén langsung nyeluk baju sing ben masula niki di meja rias mererot skincare. Pertama day cream, man cream, tooth cream. Wus kénten masuk serum. Pas tebel nganggon serum, serem jeneng. Percobaan berhasil 1 bulan, muané putih. Baongné selem. Ajak tangkil ke pura masanggul barak, misi ujan-ujan, tiang orahang majeng cara ngiring rangda. Nggih, kénten kurang aja. Napi malih perkembangan teknologi sangat terlihat di TikTok niku. Wénten ibu-ibu ke pura niku harus menyesuaikan dengan apa namanya, modernisasi. Wénten nganggén kalung joda. Niki kelihatannya asalnya wénten beberapa nih. Kurenan tiang tagih tiang kalung joda. Iseng ke apa ya niku, ke toko emas. Ji 25 juta siki kalung joda. Tiang saling kalung joda LPD kan nggak. Pang demen kan atin kurenan terpaksa di Shopee ada yang 350 gedé sajan. Ya sing nawang imitasi niku anggon masih apa ke pura. Biasanya yén kurenan tiang ke pura nak nguntul niki. Karena ngelah kalung joda kéné aja. Sebilang ada nak liwat, Om Swastiastu. Pangenah kalung joda ini gitu. Dan mula kénten namanya adalah seorang istri. Nak Luh akan menjadi seorang istri. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Makanya ada pelih nak Luh demen mapayas, demen ke sablon. Salon. Karena dia ingin tampil cantik di hadapan suami, raga dadi nak muani harus siap menjadi seorang suami. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Nggih, nggih pendukung liu ya. Kira tiang kuda manggalih gaé di jalan ke jumah kurenan ke bank. Tuni takon aja ngigel ke Sri Bupati ini yang bakalan 100 sing dadi belanja. Tentu di jalan. Tapi kurenan tiang dua ngalih pis nggih. Ngoyong nggih ya man pis dija tiang jang pis bakat kan. Nak Luh mula kénten. Nggih, tapi malih jaman mangkin. Nggih. Singgil ngat. Nyek, nyok, nyek, nyok, nyok, nyek, nyek, nyok, nyek, nyok, nyok, nyek. Ini merero aja, Bro. Nyek, nyek, nyok, nyok, nyok. Nyok, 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 nyok. Wih, naik anu nek kok. Apa? Anu nek, nek. Anu? Eh? Ini kan? Anu, anu. Oh. Nak menyala, bangun, anu. Hah? Menyala, kan? Apa? Tahu kan baunya. Apa kena ci ngomong? Oh, ben, ben. Mula ci cerita sigok. Matolian apa lu? Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Nah. Lingsir cangah nyah bang igal ini. Nyinying, nyinying. Apa nyinying? Nyinying. Nyinying. Nyinying, nyinying. Tinting, tinting. Nyinying. Pernah pikul nyinying? Nyinying. Nyanyang. Apa nyinying? Nyinying, nyinying. Apa itu? Cicing. Ngomong cicing, nyinying, nyinying, buat sih. Imunisasi. Hah? Imunisasi. Udah imunisasi. Lu nggak panak. Imunisasi. Luar biasa, mula. Cicing alias. Kumen Mang Ngayah ni el mai. Di banyak 1000. 1000 rupiah dong. Sing, sing, ya. Sri Bupati. Au, nak Sri Bupati. Apa? Sri Bupati. Sri. Sri. Bupati. Bupati. Nyinying apa? Nyak nyang nyinying sing dadi sing ngomong kasar. Iya, jawab. Jane jero mangku, no dia, alit-alit liu mau balik, jangan memberikan contoh yang tidak baik kepada orang. Jawab. Hanya nyak nyang nyinying. Ya, aturan, aturan. Ahnyu, ahnyu. Penyu. Sing! Ahnyu. Banyu. Sing! Ahnyu, ahnyu. Ahnyu apa tau? Oh. Asu. Orang asu ahnyu, ahnyu. Ajak jelema ruwet nih ngayah. Bener-bener angin banci, wang imbang memunyi. Ada ya tuh. Wak ngelah impal jelék bu oh ini. Ya baru pesu impalé jelék-jelék nggak impalé. Man? Ya cacat nggak impalé. Luung-luung impal dia. Kincang luung. Ajak mulai nih membalih. Sampai nih, oe, mbak ngambil harga nih, biar aku nih tuh. Nah, cang nyah banget. Ajak mulai nih membalih, ajak mulai nih biar mbak ngambil harga diri aja. Di kuda harga diri, Ci? Ah, udah, Ci. Kalau bayar, Cang. Sing cang ayah aja. Makin lawang. Ada sing dah. Mara bungut yang benyah buat abet ya bungut. Sing lah bungut benyah kan sok. Sing en, lawang ibu memunyi. Awak dadi pertino harus ngawai. En makan ngeraos, en makan memunyi. Ada iki raos tuh pasti nawang. Wah, wah, mau pergi. Ingalan. Ingalan. Oke. Iya nih. Jero mangku nih, nih. Penglingsir nih, nih. Apa orang aja mangku itu? Ingat kan raos nak lingsir makan itu temen nyat-nyat anak. Ini raos nak lingsir. Oke. Ayo, ikan nyumanya. Hah? Cek, cek. Ini mau apa kan sih ngomong dong? Cek, cek. Cang. Apa nih? Oh, emangnya jangan anak? Benar. Ini raos nak lingsir, eh? Oke. Ayo, ikan nyumanya. Nak lingsir aja ngenyatnya. Sing. Dini dagang be guling ora liu. Sing. Ayo, ikan nyumanya. Ceng kecau. Eh? Ayo, kita cuma cadri sesaman tejana mapan, tanana wong swastian ulus. Iya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena tidak ada manusia yang sempurna. Ya, Pak Ut. Isi bawa tuh. Sing, nak jalan munyi cuma lo, oe. Ayo, kita cuma cadri sesaman tejana mapan, tanana wong swastian ulus. Ya, Pak Ut. Patut sih, Morin. Sing! Pak Ut semua omong itu adalah benar. Patut. Ya, one seven. Apa one seven? Setuju. Ija tekan one seven setuju. Ya, sengawannya. Bahasa Inggris setuju adalah one seven sengawannya. Dija undo kecau. Nah, itu, Bang. Nah, Allah, bedu. Di ngorang bedu, adi jelas tuh bungut ci sisane cungi. Pesanjo, masa bahasa Inggris one seven setuju sing awan, ya? Iya, kan? Bahasa Inggris satu kok. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ah, ini. One seven. Setuju. Oh, sing awan. Ci, ini sing awang, Lut. Oh. Bahasa Inggris setuju tuh bukan one seven. Oh. Agree. Hah? You have to say agree for setuju. Ya. Agree. Apa, eh? Setuju. Punya bahasa Inggris, ha? Hah? Oh. Agree. Ugly. Ugly itu jelek artinya. Agree. Lo nak cara bunyinya mana, ha? Agree. Ugly. Lo cara bunyinya mana, ha? Agree. Ugly, ugly. R. Alah, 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 alah. Sing bisa ngomong R. Ayo, ikan nyumanya. Ini nyanyi, nyanyi, bunyi. Oke, tuangin mau memunyi. Melang-melang, ibu, eh. Mungkin lah. Sing dadi itu. Itu kengken. Ini luar biasa, cang marepet ini penyangga beluung pancinawan. Marang, wah, marang ngedap ini. Langsung ke penyangga. Apa? Wah, marang ngedap, kamu langsung ke Bang Omi, ya. Wah, luar biasa. Cari sama? Apa? Omi tuh. Ci, dia nak gitu, betawa, cang ci artis, jadi di dia ci nagih pop mie, ya, main-main, selayah, basang ci alias, sang. Sing! Onyeng, weh, cak ambal, oh, cak lama, cak, oh. Oh. Nggak, cak, iya, ah. Nggak. Payah, cak, onyeng, cak, payah, sama, oh, pop mie, ya. Cak seman. Apa? Pop mie. Cang! Pop mie, pop mie, mantap banget, anjing. Oh, sak, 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 sak. Kopi, kopi. Ya, one seven. Dong. Oh, sing kawan, yang bahasa aja panas, kan, impal lah, mah, eh. Mana apa, ya? Mau musim jadi nggak jelek, nggak, oh. Oke. Mau banyak nggak pilo, panas dalam. Benar. Lo impal lah, mah, oh. Kenapa, Le? Lo nggak ada obat? Apa, Le, apa segar? Minum, mah, Le, yang mau. Minum apa? Minum apa, Le? Pangeran panas dalam, eh. Coba minum apa? Minum lalut. Urut, ha? Sing, minum lalut. Itu ada minuman apa, Lut? Tak inyak, ya, nggak, ya. Minum lalut. Jika Anda penasaran, segeralah minum. Lalut. Bungut si lalut. Ngecen malah. Pasal nang awak minum lalut, eh. Ngecen. Ah, emang nak minum lalut, kan ngalah ya impal, eh. Apa? Minum impal ya, impal ya. Minuman blend-blend. Blue Band minum. Cai! Lemah-lemah. Lupen to margarin untuk memasak pengganti minyak. Ai, minum blén-blén, misiné gambaran nao, eh. Yén misi gambaran nangko to jus nangko adané to. Sing, misi gambaran nao. Coba gambaran nangko. Sing, nao. Oh. Nago. Nago, ya. Oh, ané iklané Nago to Bear Brand. Nago, ya, blén-blén. Oh, sing, Aduh, blén-blén. Menah angin banci ya. Masa yang minum sing awalnya. Nah, jadi kéné ada sih yang ragu dehidrasi, kurang cairan, ada aja minuman yang mau botol biru, nah, sepecok-pecok. Hah? Apa adané itu? Hah? Ini apa benar? Penambah cairan tubuh. Kalau tidak dehidrasi, minumlah. Apa adané itu? Ané, ané, anénya. Biru. Oh. Nah, sepecok-pecok. Awalnya apa? Apa? Minuman minyon. Mercon minum. Sing, minuman minyon. Maison. Ilut bungut, eh. Eh. Iya, mau, eh. Eh, dua tuh bungut cang ilut. Maison. Ya, ya, bungut. Ilut, ilut. Maison. Sing anu. Ini sing anu. Ini bawa bungut, kan? Bungut cing mula bawa. Maison. Menyon. Nying, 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 nying. Anu. Minuman. Yau. Botol kaca. Oh. Penambah tenaga. Oh. Misi gambaran sampi mapalu. Adalah minuman apa? Minuman lain, Neng. Alit-alit liu nonton. Eh. Jero mangku no dia. Awak jangan, coba jangan. Minuman mbok olah aja. Oh. Misi gambaran sampi mapalu. Benar. Awak jangan minuman lain, Neng. Lain, Neng. Oh, banyak, bayu, eh. Yén sing lak inéng, es nang boy. Es apa? Es lak nyos. Apa? Extra jos. Apa ya? Lak nyos. Kamu sudah selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai sabun nyanglet. Wéh. Sunlight. Oh, iya. Nyanglet. Sabun nyanglet. Cing, kekas-kekas resem san. Wah. Masa dingin-dingin kakas-kekes panjang sih apa-apa engké. Mang, mang, mang. Ke gumi seribu pati cing ayah kakas-kekes gitu. Nah, uling jek ada sing ada uling samuan ada mai. Udah bejer apa mai? Nyén. Kan? Iya. Lu ini sih mesaun. Bungut sih. Ayo sing apa-apa, tangkil ke pura Ida Betara napak pertiwi. Lah, lah, ini baca memunyi. Engké. Menit yang menit ini ada, yang masa banyak ada, yang eh. Manjus makané manjus. Mulai jam 7 semeng kan manjus kang jam 11 kang ini. Kena sandi. Mujan kan tuh. Ini mujan ada cang lén bin. Eh. Uling hari Senin kanti hari Minggu manjus. Ini lu ya. Anyut sih makan. Anyut sih. Ini, eh, eh. Kakas kekes nawang lek ati. Sabun nih bapak-bapak yang manjus. Melang-melangi mau memunyi. Yang manus kena mengangu sabun nah. Sabun apa? Ampura niki sareng sami yang mukane kumbau niki nggih. Asal nak yang mbok pesut peluh, ini yang pesut peluh. Wah, mbok anget awak yang ampura saniki. Alergi gitu. Dong, padahal yang manus ikan luar biasa sabun yang. Sabun apa? Sabun nit. Sini malah nyit awan aja sekenit nah. Sing! Sabun ngit. Sabun ngit. Sing! Sabun ngit. Masa sing awaknya sabun ngit? Itu dong. Atau nak sabun ngit, nak ngalah ya impal ya. Sabun apa? Impal ya, oh, sabun nyinyui. Lah, usah sih ada anak. Dan merek nah banyak latih bukan sih? Lo mah, eh, Sinsui. Lo mah nyinyui. Lo mah. Bungut sih. Oh, nak, oh, sabun yang ikan. Aduh. Yang jadi mau ganti sabun. Apa, Bang Ji? Anak wah yang ini tuh. Oh. Sabun yang mahal kan, anggota. Wah, paling nggak setali, 15 tali, mau paling mahal gitu. Oh, iya, jangan. Sabun yang paling mahal. Sabun yang jadi yo. Hah? Aji 25.000 abis. Wih, istilah tali apa sih? Sabun apa tuh? Sabun ekol. Sabun ekol. Ané tekol kan istilah tali, ané kenyang di kuda. Sing, sabun ekol. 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 Nah, banyak ya singgah cang ke apa tadi, warung Jawa tuh beli sabun, cang penasaran nih, kan pernah sabun ekol tuh. Ini apa jamu? Mas, mas, sabun jadi sabun apa? Ekol. Sing, nah, sabun ekol, masa sing ngomong sabun ekol? Ekol. Nah, ini hijau, wah. Dettol. Oh, iya. Oh, berarti yang cing ngumah baju, lihat baju. Oh. Inyo nya, nya. Inyo dan ayo. Apa, oh? Rinso dan Daia. Cing lah, munyi cing. Eh, nak yang banyak esen. Oh, mulut yang ya. Apa? Mek lén. Oh, mémék dia di rumah. Sing, yang banyak angamin ya. Lén aku yang rumah. Ya, apa? Mek lén. Oh, mék lén di rumah. Kandung angasnya. Mek lén. Bajin. Oh, ya. Kekas kekes gitu. Aliang obat pil, aliang bol. Oh, ini penting. Mang, mang, mang. Mbokné pun tukang kopi baru, Mang. Ada jual apa? Weh. Kontrol bungut ci aja ngomong nih. Ini mana aja. Orang es. Nah, apa sih josan main bisa kemu langsung ya kemu. Oh, ngaban, ngaban terus iya iya. Mami anu bro, ya ratu. Bu ci gedean kapar misi teh besik. Nggih. Ben kan ngapa? Temu ngaba es sing anyen jangan. Hah? Ampun, nggih, nyaman inyok nggih. Si ada orang sih. Oh, nggih, asu. Borin alergi to obat aliang boy. Sing, sing alergi orang ambil yang lenges malah cuma. Mana apa tuh? Nah, anu orang neneng. Nggih. Nak main yang obat, langsung alergi orang ya. Apa? Anu orang neneng. Apa? Anu nek sak biang keringat. Dia jenis sak, dia jenis sak. Biang keringat, sing misi sak. Hah? Bungut cine sak biang keringat, nasi keringat gong biang bungut cine. Sak biang, biang keringat. Hah? Jangan itu kan ya ulah jangan cuma. Oke. Tak ada bangun pagi. Bangun pagi. Wah, kan? Hah? Sebelum kan? Sebelum. Wah, anu awak jangan. Begitu. Lu kan ulah jangan. Oke. Awak jangan, ulah jangan. Oke, begitu. Mamu. Hah? Hah? Apa? Jangan bangun pagi. Bangun pagi. Olahraga, ya. Olahraga. Sebelum, ya. Sebelum. Ini awak yang lah. Benar. Ini undang kasih urat jangan. Engken, berarti. Awak yang urat jangan. Iya. Mamu. Oh, nyemak sabuk ngono, Bang. Sing. Awak yang urat yang. Mu, mu. Masa sing awak ini mu? Apa? Lo, ini apa? Nah, mama. Mama. Ni makan enak lo. Nah, nah, mama. Mama. Nah, nah, imu. Imu. Ngajen. Aben. Kene terus jangan beli nih. Nah, mama. Nah, mama. Nah, imu. Imu. Ngajen. Aben. Nganin, nganin, om, nyak nyunyi nyem. Oh, nganten. Ya mama aja ibu nganten. Loh, loh, tuh. Sing. Lah, aku aja lah, lah, lagu ah, itu mesti lagu. Iya. Yang aja, oh. Mama, ibu, ibu tuh, Pak. Nah, aduh, lu, sing, lu mana sih? Lah, lu wani, oh, oh, nang. Iya, lu wani. Mama. Ibu. Mama tuh lu. Lah, wani. Iya, ada mama wani. Mak, mak. Mak, mama. Mak, mama, mama, mama. Bapak. Bapak. Ah, oh, ini, ini, ini. Oke. Beli omeng saya. Ah, iya lah, iya, iya. Oh, ini anak sama saya. Anak, anak single, iya, iya, iya. Iya. Ini, ini, ya, ya. Ini, ini. Mama pesu, mama cemburu. Yang mama ngalih mama baru, mama pasti cemburu. Apa masalah mama sih sebenarnya itu? Mama ngorahan cemburu anane sayang. Mama ngorahan, mama ngalih mama baru. Adi mama ini biar meragakan, ne pesu iya, ne cemburu iya, ne ngalih mama baru masih iya, kudo cing lah mama. Oh, aneh iya, ah. Nah, oh, aneh iya, ah. Cak, oh, ora, cak. Iya. Mama pesu, mama cemburu. Yang mama ngalih mama baru. Mama pasti cemburu. Iya, cing lah mama, mama cing walen. Mama ngorahan. Iya, lanjut, tengok. Cemburu anane sayang. Mama ngorahan. Mama. Mama, ngalih mama. Adi mama, adi mama baru, bapak nih. Oh, iya. Mama pesu, bapak cemburu. Mama pesu, mama. Mama, mama, mama. Iya. Nya baca lagu mama. Nengok. Ayu. Lagu anu amat jangan. Iya. Lagu mati nyawana. Hah? Lagu mati nyawana macam. Icen. Pemain pengawan, iya. Iya, made pengawan, beli nih, itu tuh kebot. Mati pengawan. Ane, ane viral. Nih, Cen, ya, lagi viral. Ane, ane. Si Pak Ian nelpon. Sudah nelpon Pak Ian. Sepanan nelponan. Cek Pak Yan nelpon. Yang itu gimana tuh? Pasti tawangnya yang saya Pak Yan nelpon pasti ngakuan kan. Iya. Mama kasih. Mama cemburu. Ini namanya ada mama baru. Mama pasti cemburu. Ya jangan mama aku langsung kan itu. Mama ngolah. Iya lanjut dong. Cemburu. Iya. Karena itu, nah, mula luar biasa, ya. Ingalang enak alit-alit makampiak melinggih. Oh. Asal mak ona alit-alit temen betul. Ijang masih gitu, demen. Saja. Salah nak ni. Bayang-bayang sirap, Bu. Marang-marang enak alit-alit dia aplak sebayang. Ingat yang ada masa lalu, ya. Masa lalu sebilang. Datang aku calon larang ibadah, ya. Ya, yang sari yang di samping ini. Oh, dawa aja. Udah anci saya mau balik calon larang, apa BBC gitu, mah? Iya. Mau gue, udah memejin, nancap buku cepat. Ayo, ini mana? Sing itu, bukan. Iya. Ni muncul, ni mana, ni? Ni, man, boleh, man. Ni, mana masuk? Ah, masuk. Yang masuk, sih, beda. Masuk. Iya. Masuk EA. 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 Sang! Masuk EA. Apa EA? Masa sing awaknya EA? Apa tuh? A, A. TK. Orang T sini, A, A. Gua masuk, yang Ini aja udah di TK. Gua maaf, yang aja, no. Aja, mau maco, yang aja, no. Maco. Kamu penting, yang aja, no. Penting. Atnyet, yang aja, no. Itu atnyet. Atnyet. Apa tuh atnyet? Masa sih awaknya atnyet? Apa tuh? Atnyet, atnyet. A sampai nyet. Abjad. A sampai Z, A sampai nyet. Anjani nak, iya, nak, iya, bulan Agustus, bulan ini. Bulan Agustus, bulan kemerdekaan. Ah, bulan kemerdekaan. Masuk yang pasti main pelajaran gending. So gending? Oh, awak umat yang ngajak guru. Iya. Eh, kamu orang Asmara Jaya. Hah? Ya? Nyén Komang Asmara Jaya. Nyén. Nyén. Bobol. Oh, apa bobol keceplosan? Oh, iya. Oh, Bapak Guru dan Komang Asmara Jaya. Nyén. Ah. Oh, belin cie. Hai. Timpal cie jak cinegak. Nyén madan Komang Asmara Jaya. Cie madan Komang Asmara Jaya. Wih, luangan adan kan bungut mah. Komang Asmara Jaya. Ada yang ya. Komang Asmara Jaya. Sing percaya, Cang. Ah, anak tu ending jangan. Iya. Ya, mbak, itu ending jangan. Komang Asmara Jaya, wahan iyang liunang orahan, bahan liunang. Nyongotné medon intaran, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, mang inguh bagus. Bungutné sing raga. Ya mundur, cang lah mendukung. Uung nyem. Apa? Uung nyem. Ih, klungkung bungut ci. Sing bela nyem, sing itu ending cang lah. Di bawahnya ada ending cang, yo. Mungkin lah nih. Hale hema oni aran nyame ayu dan hai. Kaya. Oh, nek sai gendingné panak cang. Ah. Alise menurut. Ya jelas apal. Wis sai bilang semang hidup peng YouTube tuh kena. Di TikTok bungut ci nengok. Aja apal. Apal. Nah, ajak momen ngan biaranya. Iya. Yén mula ci apal én ending cangé. Bangkat ci, oh, S 2 juta, S. Hmm? S apa S? Kan, ci. Oh, cang. Ci, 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 apa én ending cangé? Benar. Ngomong, yén mula ci apal én ending cangé. Oh. Bangkat ci, oh, S 2 juta, S. Oh, S 2 juta mau beli es. Sang! S 2 juta, S, oh, jani bangkat ci. Cash. Il, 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 il. Oh, cash becicil. Sang! Kenapa ya? Il, il, il. Il, il, il. Il, il, il. Oh, iya. Bukan. Oh, iya. Ngapa? Ini. Ini, oh, iya. Oh, iya. Oh. Iya. Oh. Oke. Nyanyi, nyanyi. Nah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Ah, apa ya? Nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Yang sih nyanyi sih, Man. Ya, apa benar? Ya, apa? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi sekarang. Oke, nyanyi. Ya, apa ya? Nyanyi, baca nyanyi. Ya, apa? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Kompol kan ceweknya. Nyanyi, nyanyi. Janji. Nyeng apa? Nyos. Nah, Aluh pipis 2 juta tak enggal ngening monto. Halihe maonin jalan anyam menganyutang hati. Maknya. Alise medon inten. Salah, salah, salah. Aduh, boleh? Salah. Halihe maonin jalan anyam menganyutang hati. Oh, benar. Alise medon. Salah, salah. Salah, salah. Mulai, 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 mulai. Halihe maonin jalan anyam menganyutang hati. Oke. Tadi benar. Aye semeon in ayen anyam e ayu dan ayu. Harus sungih begini. Nyajak saja mau nih. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya. Sing ajak-ajak aja. Mama apa sih? Mama. Soal kali mama ya. Jani rago ada di jagat Kediri. Nah. Ngiring sepemargan Raden Ngurah Cupek. Wah. Siapa? Raden Ngurah Cupek. Man ke Amerika, madan Raden Ngurah Alek. Alek. Anak-anak yang berangkat. Hah? Anak berangkat. Iya, tegah lah nih. Lah, nah. Lah, ini nama lengkapnya sing Alek kan. Ya. Karena tegah pidan liwat dicari Sander Kiklat, Alexander lah, lah, lah. Hah? Jadi karena ceder kena Kiklat, bontok dia nih, hilang Sandernya Alek nih. Angkin Alek kan. Cuma. Jalan, jalan, jalan. Pak, nong, nong, nong. Cuma, cuma, nong, nong. Ini gambar, oh, oh, oh. Berubah sih gambar, ah, oh, oh, sih. Nong, nong, nong. Ini susah ya keringat. Sabiang, kurang biang keringat.